Kei jong imacha kanei lou hite, 100 deh kakipoi lou ding ti thei. Akisukha ho hila, sukha lou tamtah kavet thei hi ana, akisukha hilou hi a chu. Akisukha vet nom lou. Jongle. Jongle gel thei. Ama a ivet lou diu, ajinu a ivet diu chu. Ajinu condition, mission khu mudoh lou chu. Thi ji go ahi chu. Mai ma. Pa me. Puidoh thei le puidoh dei jeng e. Aum chana chu la, bat um teitei ding. Doctor hon khat vei hung vetseh leu lekha asut ding. Ahung lah sah sah diu na. Ijen ding inu jeng chang dammo a kihepha lou a. 10, 20 ahung kidon le la inu dammo kidon lou a nang. Ai, kihet kha jong hilou, kimu kha jong hilou. Khatvei jong kamu pel jap kha lou, najinu toh kakhet lou, hou jong kakihou kha lou. Mu jong kimu kha lou ahivang a chu. Koimacha kitin, mi jousen, achil naseh kum a, athi dinga napoi jeh uva chu. Kalungset behseh na le. Bolna thei thei, panna thei thei ti a kipang hi a. Glucose kikhai lou ta. Glucose khu kikhai. Ai chu jan lha a sanga ha ol a ol a ta ang. Kihoupi thei i thei ho hi a ta. Ha? Kihoupi thei ta na. Aman ijat ti ho sei ta ba. Ima sei le. Ha? Glucose, glucose hong tamtah kikhai hi ana. Lou hong kap phat kit u. Ijat lang ho tabang hin tiuvin te nati thei. Ha? Ikhat pharmacy a kho lou nala u ham batna. Batna. Ni api tho na batna. Ai chu laiya umna uva ti ham khat sei. Hoi tham ipi pi lou ham. Hoi. Jingkah a khatvei neh ding na, sun a khatvei neh ding, nikhat. Ahile ikhat bu ho ipi pi ho la. Ipi ani ena. Jo a chu he nu te khat na. He, na tam to um lo. Ipi ham chi. Adam le, adam di phat le pha hi. Na, ijat lut le, iti le. Doctor pa in ado en ko le. Ado a. Nung neh kit ham, nung neh kit lou ding ti le. Hibanga kiging ta a kibol a kinung neh tete ti. Asei ham ti chu. Acha, acha. Doctor pan jo a kihoupi tho na. Na neh kit dam, na neh kit lou na banga kigim tai bou la ka neh kit dam ti. Phai jeng a. Achim ta le phai. Ang ol, jan la mi, ang ol ol a vei ta, vei da kihou a. Mi, mitin suhgim deh chu mi ahi a. Jan la bon chu. Kei chun bon hing te in te kati. Oya, ang lhun lhun a chu na. Ang nga chu lah ti i thei lou ta. Ahing ding ti normal a hung um ding chu kipum tahsan lou ta chu. Mi jouse chun he kati a datmo ta, chivang, chivang ti jeng ta. Staff nurse ho chu. Ijat lang lang iti ti ban se deu ta. Hello, amu nga lo, nga lo, ti, ti, ti. I khat khai min lin, i khat pa chu. Khat ve charge nei ga vetpi ti mo ijat ham. Ijat man an neh doh am. Ijat man neh doh am chu ve a, jen dam ding, dam dam le jep lih ding kiti thim a ta. Dam lou lai ha. A dam a ba ta a ol a ta. Ai thei a. Dam ka hung hun man le dam. Ati a. Jan lha a chu kate. Thingkeh, thingkeh. Keh le ijat lam khat ne da pha. Bai, chip, kot tha lou na na man dang. Hello. Nin call ta hi a, hung hon ipi ti hung. Ken jia um ta lou na, pan ho pi. Khai min lin ha. Ti dan chu na. Tulu khai. Tui, tula phai hai pha cha comment chu. Bo ti mo chu. Tui pa hi o um lou. Tui um lou. Syrup um. Ti ne, tui sum na lou na. Ha? Ijat he? One, okay. Ele, ala be lou di tam iti ham. Oh, ipui doh diu hi atam ole iti ham. Akisave jo hi ti, asung langa um di ta. Ta chu Pathen kihoupi tin, ajinu toh kihoupi ding. Hoi langa um asave jo. Asung langa um. Chapa ke in langa pui di lou, athah lut, athah. Thah lut gam kit ding. Hat jep jep di. Ti jo na bol u. Thah lut kit ding. Thah lut. Amo la kha dan a um ta. Tuni hi puidoh tam ti thim le khat doctor pa chun tuni tari hi um nalai uvin po ti ana. Kha bat ho i ho chu chi doh di le chi lou di le ga suhtheng phot na pha. Cheng ijat lang ta. Sasang Pharmacy. Cheng ijat diu kanei uva, cheng ijat nei vet thei diu ham, nin gel peh u. Cheng ijat diu kanei uva, cheng ijat nei vet thei diu ham, nin gel peh u. Phatah kei chan. Ka bat u hi la 10 beh lhing tan tin. Ha? Kei a tare. Nei bat sa un, guys. Free a um lou. Ai la bat dam. Ikhat chu. Atah ba nei vet lou leu ahi thei. Hen no kom ha chu. Khat chu nei, hem khat di khat in tang sang ni chu. Hem ima chu khat di ga dong. Ka sum nei lou to, ka jou mong mong tai. Pharmacy lou patna kalah nauva hi. Eivet diuva katao tho ati. Insung langa family member hon meeting kabol uvin accept dam, accept lou dam ke. Accept lou va le pharmacy a hi, het jugali a hi, hapta khat beh akun ngai. Hung kihou lou lou vo. Hung kou ta beri je, beri che o ta mo la ne di che je di. Ima nin gel pi ti mo. Nin gel pi. Ira ka gel pi dam. Atam chana kidei hi dam. Tamtah hi la hoi ai thei ka. Ata tamtah hi ta jong le. Nin pi khat pi kan. Jong imacha kanei lou ti, jakhat di kikoi lou ti ti. Akisukha ho hi la, sukha lou tamtah ka vet thei hi a na, akisukha hi lou ti a chu. Sukha vet nom lou. Chu, jong le. Jong le gel ti. Ama kipe ding hi lou hi le. Ama a i vet lou diu, ajinu a i vet diu chu. Ajinu condition insan khong mudoh lou chu. Thi ji go ai chu. Mai ma. Pa me. Pui doh thei le pui doh dei jeng e. A um chana chu la, bat um teitei ding. Doctor hon khat vei hung vetseh leu lekha asut ding, ahung lah sah sah diu na. Na chu khat thei thei a ti khat dei upai um he. Ajong ong kipa me. Nang ko hello ba, na um a. Athi dinga nan ko. Lamkai ho, KSO ahilou le, la dang dang lamkai ho. A phone uva dammo khat titi an ko be ti le. Midang banga thil dang dang jeh a dammo hile chu mi jousen na bup ding. Mi jousen a jen ti kichu tho. Tua chu lou ni jeh a, OD jeh a hung kipu hi ti phat na koima chan. Don nong na don nom lou. Isei na lam lam a chu. Thil dang dang jeh a dammo hile. Vetsui thei kijen na ding a jat jat a sang sang pudoh ding jong na lak jong na pudoh thei. OD drugs a OD ho chu. Vannoi leiset a mi, mit a mu mi pen hi OD ho. Lou ni jeh a OD ho. Taona thei thei koma kitao a. Ipi ti dammo ham ati teng le sei ti um. Lou ani a OD chi a ko hello a ma ti la jen angai pui. Thadoh de min. Isei jouse koma chu min. Ibola chu chu na jen ham. Athi doh da pha he ti ahivang a chu. Mi jousen athet pen tah chu. Athi dinga um chu ga kijen dam hen lang ga kisung hen lang. Insung mi khosung vengsung ga, nampi dia phatchom khat um hi dam ti te ya. Tua chu nang kipu lut ni lha video ham khat chu na kilaman hen lang. Kivet le chun nang le nang jong na kicha na na kicha. Na i hai jong chu hospital tabep ahi vanga khu ading langa um jong le na hai gin kijai. Koimacha namu jouse chun chuvang hi tahi in tin tiu. Ahivanga chu bol thei kham kham ahilou le. Na jinun jong ikihoupi le iti ti ti a nang ni um chan thu ahilou le ipi pi ho. Vetsui ding i ding umlou dan ho thu asei le. Kilungset behseh na hi le. Boipi thei thei a kin boipi ahi a. Tua nang na jinu joh damlou nau vop lha ni lha thum ho bep hi a. Nangin joh ama, ama i kei cha na jen ding tahsan a. Ama joh in joh nang na del le, na del le. Jum na jachat na jouse. Na jinu mitlhi hul kha lou. Ahoulimna lang langa kap le, kap le, nang kho helou a. Oxygen na kituh a kho helou a na um. Chua kona ga kijen dam hung dam hen lang hile. Hung kisih tante, hinkho kisih phat na hin nei tante kiti a tua hi. Damsel a long doh ta. Ibat u jong pharmacy dung ahilou le hospital dung emergency a na lut mong sung khu lang pe ta. Ahivang taona thei thei koma kitao a. Iloi le gol ho kom sei thei thei koma kisei a. 10, 20, 100, 100, 200, 1000, tia thumna thei thei a kithum khom le le a. Ipi hile, lou ne hen lang. Itabang mi jong le jen, khatvei jen dam phot phot u tin chance piu tin. Adam doh doh teng cheh kisem phat a la ama thu. Akisem phat lou le ama thu. Khatvei sudam phot u tin hung dam dam le ama ati ti ti tan te. Akigel phat na. Akisep phat na le ama thu. Angai lou a le ama thu atai tia khatvei chu ki. Tua kona vang na chih thei ding, na jinu jong na lungset ding. Nang joh in na jinu cha na vah ding. Athi dinga um ni ta chu. Ijen ding inu jeng chang dammo a kihe phalou a. 10, 20 ang kidon le la inu dammo kidon lou a nang. Ai ta kihe kha jong hilou, kimu kha jong hilou. Khatvei jong kamu pel jop kha lou, na jinu jong kakhe lou, hou jong kakihou kha lou. Mu jong kimu kha lou ahivang a chu. Koimacha kitin, mi jousen, achil naseh kuma, athi dinga nakoi jeh uva chu. Kalungset behseh na le. Bolna thei thei, panna thei thei tia kipang hi a. Khosung veng sung lhun le ti khat ti dan kimanchah dan thu sei le. Ijen dam jong kisih leu jeng ahi. Athi da pha khat kijen dam e kiti a kilunghang jeng ahivang a chu. Mi jouse kikhel thei hi kiti a. Nung, iti nama la, haosa ho koma nakitep na iti, ijat vem khat nakitep ma, idam gam tin i khat di dan ta, sei dan. Tuni khua, hoitah na kigel phat ngai chu. Kichal tho tho ya na, ijong dan a kagel ya tu ha. Mi ang kiget lou. Kisai sai ho hi, mi thum man lou.